atu le agaga faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga o le Fono mo le avanoa. Ua manatu ae le i toe lalafo le upega a Samoa i lenei foi taeao fou matou te auai faatasi i le faasagi ma le faapolo i le Atua. Ae le i amataina lenei taeao malama lenei foi vaiaso fou i le tatou galuega, ia matou te auai faatasi i le tatou taulaga o lea ua maea ona e siitia. Ae faaleoina le agaga faafetai e fai lou leo e fai ma fofoga o le tatou Malo e ala i le tatou fonotaga aloaia o lea sa valaaulia faapitoa ai le paia o le tatou Palemene ona o le faalauiloaina o le anava mo le manuia o Samoa sa faaiuina i le itu Atua i le vaiaso na tea nei. E faaleoina ai le agaga faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise foi sui usufono mamalu uma o le Palemene sa afifio atu ma tala atu aao ona o le faatalaula atu a le tatou Malo. Fai mai le upu o Atua o le aiga, o Atua foi o le nuu, aua le paia i Ao Atua, Uso a Atua, Atua o le Fauono ma Iu o Atua, tainane le tausiga vaatele aua Mulinuu ma Sepolata Emo Tootoo o Lalogafuafua. E faaleoina ai le agaga faafetai i le paia o le itumalo o Lotofaga, sa ma faiga e le avea aua Lotofaga, Mulifusi ma Tamaleu, afio ai le paia o le Aiga Salevalasi ma le latou Tama, afio ai foi le Afioga i le Sao na Faapito, tainane si tagata ma lona aiga, le Mauga, Faatili, tainane le Faleatua. E le faaitiitia lau Afioga i le Fofoga Fetalai i le afio atu foi o lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Palemene, ua tini tauao ai lea faamoemoe. Ma e le i faigofie le sailiga o le nofoaga e faaiu ai le faalauiloaina o le anava a le tatou Malo, faalauiloa faiga faavae mo le manuia o Samoa. Aua o le tatou Palemene lenei, o lea lava tatou te militino faatasi ma e na taitaia foi le atunuu. Paia foi o le Malae o le Totoa ma le Malae o le Ava lea e afio ai le Taitai o le Itu Agai, le Susuga ia Tuilaepa, ia ma le Afioga i le Sao Faapito na Fiame. Ona manatu lea, fetaui lelei lea faamoemoe ma le faaiu o le faalauiloa a le tatou Malo i le itu Atua. E momoli ai le agaga faafetai tele i le talisapaia aemaise foi le paia, le mamalu maualuga o sui tina, pulenuu, tainane Taitaifono ma sui usufono uma o e na afifio atu ma tala atu aao e faapulapula ma faamalamalama le anava a le tatou Malo, ia ogatusa le tatou Tala o le Tupe lea e talanoa ma faiga faavae e manuia ai si o tatou atunuu. E le gata i lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e lagona lava le agaga faagaeetia, leaga e tapuaia e Samoa ona faiva i aiga, o aiga o tupu, o aiga o nofo, o aiga o papa, aiga ma tama, tama ma aiga. O lea foi na maua i le vaiaso na tea atu nei, ua ae le faalelegafulu a se tasi o aiga taua ia Samoa, Aiga Sa Mataafa, i o latou faiva alofilima le aiga o Mataafa, ina ua ae le faalelegafulu, e maua le nofo ma autasi le filiga aua le faamoemoe. O Samoa lava ia ua uma ona tofi, ua iloa Tama ua iloa Aiga, ae manatu o lea tatou te fonousu, e le mafai ai ona omiomia faaniualeale, aua o le mau a Samoa a leai se nuu e leai se tupu, a leai foi se tupu, e leai se nuu. Ona faapea lea o se tala, faamalo atu i le paia o le aiga o Mataafa i ona gafa ma ona paolo ma ona gafa e fia, ona gafa tau-tupu ma ona gafa tau-tamalii e malu ai ia Samoa, ua faamalo le fai o le faiva. O lo o tapuai aiga e fia o Samoa aua la outou filiga. E ui o lea, faafetai i le Atua ua tau lau o le faamoemoe. O le matou tatalo foi ma le faamanuia i lenei foi vaitau, ua nofoa le nofoa o Tavita, aua lau Afioga i le Tupufia Faumuina Opapa, ia o le faamanuia lena a lea itu o le tatou Maota. Sagai ae ai o le tai, liliu ane aua le tofiga ua filifilia ai lau Afioga i le Mataafa, ia o manu na o lou tulai mai foi i lenei taimi. E taua le fili tupetoa mai ai filiga a Samoa i totonu o le tatou Maota. Aisea? E malu i fafo, e malu i fale aiga, tainane tupu ma ee e malu ai le Maota Fono o Samoa. Ia, o le matou faamanuiaga lena, faatasi ma le faamanuiaga a Aiga Sa Tupua ma Aiga Sa Malietoa ma Aiga o Mavaega, sagai ae ai o le tai aua le faamoemoe. A o usu le Fonousu a Samoa, ia o lea ua ae ma le manuia le faatamasoaliiga o lena itu o le tatou aiga. Ia faaifo lea ma se leo lau Afioga i le Fofoga Fetalai, alofagia e le Atua lenei vaiaso, faiva alofilima o le a tatou sagai atu, e le gata i le Palemene, Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega a le Malo, tainane i latou uma o lo o lalago aua le pasiaina o le tatou Tala o le Tupe, tatou ape foe faatasi ina ia ae ma le manuia le faamoemoe. Tainane foi le paia o Samoa ua tatou mafuta, tapuai mai Samoa i tafa e fia o le lalolagi ma Samoa nei, ia tui maia le mulipapaga ma outou tapuaia faiva o le Palemene ina ia ae ma le manuia. O si a matou faataumatatau atu lea, manuia le tatou Fono. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, manatu o lea ua maea ona e asaina le gasu o le taeao, ave foi le mua ia manuvao i le viiga ma le faafetai i le Atua i lenei taeao, ua e tapa foi tulia i tata faamanuiaga a le Atua e tautai ai le tatou fonotaga i lenei aso ma lenei foi vaiaso. E manatu foi o lea ua uma ona e paepaeulufanua paia o le Maota, aemaise foi o le faafogafoga tapuai a si o tatou atunuu. Ona i ai lea o le manatu, ia o le a ta seelua ia i lou sa folau i lenei taeao e manumanu foi i le taimi. E faaauau ai se faamatalaga a lenei itumalo i nai motugaafa i le Faalapotopotoga o le Malosiaga Tau Eletise. E matauina le telegese o le atinaeina o malosiaga faafouina, mai lava i le 5 tausaga ua tuanai atu, ia, ne i te i ua sese lau matau ma lau vaai, ae pei lava e leai lava se renewable po o se malosiaga faafouina ua mafai ona faatuina i le 5 tausaga e pei ona tuanai atu. Ae tasi lea tulaga taua tele e pei ona feagai ai nei lo tatou atunuu ma le siitia maualuga o le tau o le suauu, aua o lea foi sa taumafai ia oo atu i le tausaga e 2030 ua ausia le 100% o le malosiaga faafouina. Peitai, ua pau maualalo lava i le taimi nei. O le fautuaga foi lea e tuu atu i le Malo, ia se i silasila totoa i le vaega taua lea. E pei foi ona ou taumafai atu i se tasi o vaega e promote ai le faaaogaina o nisi o auala o feoaiga ina ia tuuese lo tatou faalagolago i luga o suauu mai fafo. Ia ona ou oo mai lea i le faamanatu atu le talosaga a lenei itumalo i le rate o le eletise mo maota o faifeau, e aofia ai foi ma laumua o Ekalesia e pei o Malua, o Moamoa, e faapea foi ma le Metotisi i Faleula, ia ma nisi o Ekalesia. O le talosaga sa tuuina atu, se i silasila totoa le Malo i le vaega lea, ona o le rate o lo o i ai fale o faifeau ma Ekalesia i le taimi lenei, ia o lo o tutusa ma le commercial rate. A o le talosaga, ia se i silasila i fetuunaiga o tau o le eletise, e tatau ona o faatasi ma le consumer, I mean domestic rate, ia aua o fale o lo o nonofo pe afifio ai foi le paia o le aufaigaluega. E faaluaina foi e lenei itumalo se tasi o taofi, e tatau ona fai se Komisi Suesue e silasila i le gasegase o le Faalapotopotoga o le EPC, ia faapea foi le SPA ma le Samoa Shipping Corporation, ae faaopoopo atu i ai ma le ma le tatou malae vaalele foi lea o le Regional Airport, ia po o le My Airport foi pei ona lauiloa ai, aua e tele tupe a lo tatou atunuu sa faaalu ai i ia galuega tetele. Ona ou oo mai lea i le falemai faaitumalo i si ou itumalo. Ia, e manatu ua faafagogo tagiao foi i lenei Maota le taulagalaga pea o lenei itumalo i lona falemai. O lea ua tatou molimauina foi i ituaso faapenei, e tulai mai ai le taugata o le feoaiga, aemaise foi o ni faalavelave faalenatura e tulai mai lea taimi i lea taimi, e aoga tele ai falemai faaitumalo, e pei ona matou tatalo atu ai, ia se i alofagia e le Malo le tuitui atu pea a lenei itumalo i le faatinoina o lea galuega taua, aua le manuia e le gata i tagata o si ou itumalo, a o nuu foi ma afioaga e tulalata atu i autafa. Ua matauina le faatuputupulaia pea o faamai le pipisi pei ona molimauina i le Lipoti a le tatou Matagaluega o le Fatugao, lea foi ua moomia nisi masini fou e faaopoopo. Ae o le anavatau lava e masani ona tatou faalogo ai, e sili le puipuia i lo le togafitia. Ua tele faalauiloa ua faatino, ae peitai e faanoanoa e le o sau lava i lalo le numera o faamai le pipisi. O le mea lea se i silasila totoa le Malo po o le a tonu lava le mea lea e tupu a o le a foi se faiga e mafai ai ona foia lenei faafitauli. O le matau a lenei itumalo, a silasila i le tau o meataumafa ia i inei, avatu se faataitaiga, ua taugata atu le niu nai lo le fagu suamalie. O le tatou atunuu foi e matitiva, e lilifa lava tagata i le mea e taugofie. A o le a se faiga e mafai ona promote ai vaega ia e pei o le suavai ma le niu? Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia malie afenoa le sui usufono mo Falelatai ma Samatau. Ia o lo o tulai mai le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina. E tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Minisita. Lau Afioga sa augata lava se lagona e faalavelave o lo o alo le mafua. Peitai ane, ia ou te iloa o lea ua tolu nai vaega o lenei foi Matagaluega ua oo i ai le saunoaga a le sui usufono mamalu. O le vaega muamua e tatau ona ou faailoa atu i lau Afioga aemaise foi le mamalu o le tatou usugafono, o le falemai o Falelatai ma Samatau, ua faalua ona saili le fanua, alu ai le $200,000 i le geotech e mafai ona mautinoa pe tatau ona fai ai se falemai po o Siufaga. Peitai ane, e vaia. Ona toe lafo mai lea i sammatau, a fuafua o le a talafeagai, peitai ane, na tetee le aiga e ona le fanua. O le vaega lona tolu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e lelei foi lea se i lausilafia i le Afioga i le sui usufono mamalu, na oo mai se tasi o aiga i sammatau ua maua le fanua. Peitai ane, sa fautuaina e le Matagaluega e o e toe fai se aiaiga ia mautinoa e le gata o le fanua tumaoti, freehold land, ae ia mafai ona saini mai ai le afioga i le latou faipule ma le tele o ni tamalii, ma o lea ua matou mauaina o le vaiaso na tea atu nei, tatou toe toai taunuu ai, ona na aumai foi faafanua tuuina atu i le Matagaluega e Pulea Fanua ma Fuagafanua, e le ogatusa le suafa ma le tulaga tonu e i ai le faafanua o le fanua. Ia lena sa fai foi sina fautuaga, ma o lea la ua oo mai i le taimi lenei, ia lea la ua i ai le faamoemoe. E $2 miliona le tupe faaagaaga o lo o i ai i le taimi nei, ma o la e ua galulue mai ai i latou le donor faatasi ma le tatou Matagaluega ina ia talafeagai lelei le falemai mo le tatou itumalo. O le vaega lona lua ua taua e le Afioga i le sui usufono mamalu le NCD po o faamai le pipisi lea e mafua mai ai le tatou oo atu i le afaina o fatugao ma agai atu ai loa lea i le faamamatoto. Lau Afioga, O le tele ia o galuega faasafua a le tatou Matagaluega e pei e i ai le PEN faa-Samoa, ma ua silafia e itumalo taitasi o lo o i ai o latou falemai, o lo o faipaaga ia fono faavae ma falemai faaitumalo. O lona uiga o fono faavae e i ai i totonu o nuu. Ia o lona uiga o nuu e tatau ona i ai nisi o sui o le Komiti latou te faagaoioiga le vaega lea o le o e fai le fua o le suka, fua le toto. A faapea e maua atu ua maoae tele, ia ona tuu lea i le fomai, o le fomai na te faia le faaiuga. O nisi ua aumai i Tuasivi pe a faapea o Salafai, a o nisi foi i Tuasivi ua aumai i Motootua ma ua tupu le mea lena. Faafetai i le taulagalaga a le Afioga i le sui usufono mamalu. E saolele lava lana saunoaga, ou te iloa ua ia taua le niu taumafa. Ae silafia, sa au le saunoaga a le tatou Taitai o le Malo le Afioga i le Palemia, 80+ fanua ma eleele o Samoa o eleele faaleaganuu. O lona uiga e tatau ona toto ai ni niu. Paga lea, e le o tele ni tatou niu i eleele ia. O le mea lena e ala ai ona taugata. Semanu la tatou te galulue e toto niu, semeamanu o le a faigofie ona taugofie tatou niu. O matou lava ia i Salafai e taugofie le niu,